Ini abang demo nengeno. Eh, Empu Berang. Tun, tun, tun. Apa senawan apa? Anu, pati benar itu. Siapa orang main sini dia sakti. Menawi silu dengan itu, meja akan silu barang. Yé, mirip I Déwa, bang ngidang ngamatiang tiang, adi tiang nu jelaken kéné idup dini. Menawi ring endi kawisayan. Ah, mirip ija kebisan I Déwa né. Betul ngelah kebisan. Inggih. Betul melajah. Patut. Rajin ngematan sastra, nggih. Rajin ngematan isin bumi. Jadi? Bisa ngorén anak, kéwala sing bisa ngisin. Ah, cara babaang boleh, anggo pisaga ada, anggo iba sing ada. Iya, apa, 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 sudah ada. Wéh, apa orang Déwa tu, eh? Luir prajnyan kita saur lawan rayati isi rencana paksi. Nggih, kita masaut déwa né. Ya, ya, niki lama kami kita mau roh. Bang Déwa mana? Apa di ulu di ulu tegap sira nate kuda tiba-tiba wonten kanang medal kula. Rane Gusti Patih kaduta antuk Ida Sang Prabu Takipati di jagat Medang Kemulan. Apan mrihakena yukti bukti-bukti yan sampun kita bukti singsal ginawiaken taki kanang praja menawi. Oh. Kaduta ngalih nemadan bukti, suba sekan mabukti déwa ngelah pelih ngaé letah di jagat jani dini. Yén suba mabukti pelih apa kéweh kena ngematian anak. Nah, ika sampun. Jani, iya, apa kéweh ngematian lemo besik. Inggih, patut. Kéwala kayang jani bena nu idup. Nu idup. Kekéné-kéné patih kedini di Medang Kemulan. Nah, kelas di budaya niki. Oré no, oré no nyelah nemadan kéngkén kesujatian. Inggih, patut. Kéwala disupan tepuk kesujatian. Inggih. Itu bena pantes matakon. Sing cucu nyelek nang matan lintang. Sing cucu nyelek matan nyama. Mo. Mara tepuk ngalih bangké manusa, kadén jelék. Jelék, mara tepuk nyongkok, do kadén meju, nak sakit entut tu bisa. Bapa nak nyalan madan swadarma. Nggih, swagina. Bapa buin bapa anyiwi linggih ida Hyang Hyang Pirawi. Nah, lén guru, lén pepelajahan cara. Ija mirip pelih pejalan. Dija pelih, dija singsale. Mani matakon malu. Ah, nggih, patut. Yén sing tawang jalan mai ada nak takon tu malu. Empu Barang kita ayo aku ya kojar. Hei, Empu Barang Déwa, oi, Déwa belas liu lebihan munyi, jak nyarok nyong di pasih. Betul. Omong-omong. Pradnyan kita, pradnyan yukti. Oh, yén masalah sakti, seken I Déwa sakti. Raga, iya. Yén ni ajak ngraos. Lemah, Raga. Lemah. Coba, jangan lo niki munyi, munyi lonceng, munyi sedang. Apa cara ketatuan ni kedis? Nggih. Yén ni kedis pret, apa mamané? Apa maman kedis pret? Pada-pada lén bina paksa, bina mangan. Nah, lén jeneng ni, lén mamané. Oh, nggih. Yén mengkéné, atnyana ikanang. Nah, yén ni kawisésan. Ah, barak. Menawa kita yukti-yukti pradnyan nak mangké setok katanya kawisésan. Hei, jano pati yan mangkano kadiling katuran. Wah. Ino patut itu kakak kawisésan. Iya, tepak sebelum repak, oh, iya, tuan, mas, aku tuh, gitu. Nah, panggilan sampun, sampun, Bapak Tri, sewa suara tuh. Ino, apa pun takon sewa suara ini. Sigil-sigil ngomong jiwa berapa tuh? Iya. Oh. Pakene wawuja. Udah tiban besik yang pesu pusakane. Jani man mati hanya madan Empu Barang. Tuh. Ne bakal pusaka. 24 karat. 24 karat. Nawa sida pusakan tu, amancut jiwa pramanan barang. Ah, milih pun pusaka ni main pesu tu. Ngidang nyelak Empu Barang tak nungdik aja. Nah, nggih. Empu Barang. Yan mangkini prahta. Yan sampun singsal ginawi akena. Anu kenarman maru dari kanang jerat, amure kakeni kanang jana karma. Darma akena lakas akena lumuhun. Yadiastun kita sakti maluih yantan enget kelawan darma. Antiang pati kita. Diapin makeber déwa bisa sing nganteg batis déwa di tanahé. Yén suba déwa nyalanang né madan adarma, sing inget tekéning darma. Ci ngemas. Bini raos Rwa Bhinéda sing nawang lén guru lén pelajah. Yan mangkana wayu tengah pemaku. Nah. Ngawruh kita ketatuan sira Hiranyakasipu, kaya cai contoh. Sira, sira, sira. Raksasa Hiranyakasipu sakti maluih maan panugrahan ring Ida Betara Brahma. Patut. Kaiwala engsap ia tekén Ida Sang Hyang Widhi, engsap tekén nyalaning darma. Sing mati pun senjata pagaén pandé, sing mati betén tanah, sing mati duur tanah, nggih, sing mati pun déwa, sing mati pun manusa, nggih, sing mati pun raksasa. Sira matiang? Sira matiang? Sira? Malu. Hyang Wisnu tut mudun matemahaken Hiranyakasipu. Oh, kelih adi. Oh, Narasinga. Narasinga. Nah. Brahma mawak singa. Mara kang kinarani manusa, singa kang kinarani singa, manusa matengah singa. Nah, itu kan adi kita mangke. Nugroho Hyang Yampu. Ada main, Bun. Yan mangkana pradnyan pingalika muda. Kéwala yayan sang mangkana kadiling saturaken. Mapan ing ulun. Sampun pawé panugrahan Sri Hyang Hyang ini kira. Mapan ulun nglaraken kanang Buddha Baliwara. Waé rawuh kagelar sira Mpu Barang. Sampun malih lantang raos. Yang adem. Hei. Engkén, engkén. Silat kalung kerajaan kok ancur lambungnya. Supaya orang nilara keni kanang Aji Mayu ya. Hei, Aji Mayu. Biar, biar, biar balik, siapa nih, siap Bali ya lawan Twitter. Iya. Siap. Oh, kan siap Bali ya. Sifatnya cara nak bongo, cara buta, hilang, hilang, kene cara siapa mau diinjek. Malah. Tadi. Oh. Janu patian mingkin. Menawi yan yukti kita prawira. Yan yukti kita ada ring kawisayana. Mangkin tuntun, pangkadiang punapa sira Mpu Barang iki. Jani buat oleh kebisan tiangé. Kita Mpu Barang, ayo, ayo, kita mengenas perang kandang kata iso, yo. Yan yukti, yukti prajan. Iki aku di kandang. Oh, mangkana. Oh, ya, sakti, ya, bisa sakti, ya. Bukan kuasa yang. Wah, iya. Makanya. Wah. Iya. Bener aku, Gusti Panji. Ampun, ampun, ampun. Sajuk, Sir. Tapi mabang-abang. Aji kene menjadi bumi dari. Alon-alon Gusti. Jaga. Ya, tu. Oi, wong aduh. Inggih, yang aduh, yang anbaning ujang iki. Durung katon tegap sira, sira. Ih, empu barang lawan dia titi sira Janapati. Menawa masih menawa menawa dari kanan ada di sini. Wah, oh, guru yang seru, Guru akan inggih dengan itu. Tonton yang iki pamusan seru bola. Omokané dapuan kekeneng ngumpul rawa cakra bawa ulah wong iki. Saksa dua paniya tekene mutus tegap sira naten meraku mulan. Ye!